Sorkar pen provincialized ke pon pe ke do an school puta Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary Senior Secondary School Teacher Employees and Association atu phirangkiamai ke pha Article 244A pen akaprek chetok rong pulote hamphang asong atum kachesong jia phan kachese MLA Joyramingling SOPDG scheme pen ke claim pon atowar kyang pupon Kardong pinya Adap Abirta long pen nilisami jerbon kilingpi non arjuik tha birtang ton pen Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong arlo ke do higher secondary senior secondary la pen college ke do an Sorkar pen provincialized teng pon pe prang thanbang atuma bainong pabat ponang ji pusi Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary Senior Secondary Teachers and Employees Association atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atuma phan kachuning ripadupon Kedam tang ni phaing koira clear ni Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary School Senior Secondary School Teacher and Employees Association Diphu District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong phirangkiamai padupon phirangkiamai ka padupon nang koklake alang litum kisum ke boya putha Sorkar phan klardak pen ka pachini jia phan si phapon lo phirangkiamai long Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary Senior Secondary School Teacher Employee Association Working President on Teron Kaningje Ponatengke EC School College Mission Pen Chari Ponji Pulote Thanbang atum dovek nangji Lasi non ka chodeng bom abainong atengke Thanbang atum chepareng idorde Lasi Council Pen kedeng recognize Higher Secondary Senior Secondary le pen College athanbang atum aphan Senior Secondary School Principal aphan Suring Koira Troxy Subject Teacher Higher Secondary athanbang aphan Suring Koira pho Subject Teacher Senior Secondary Suring Koira pho Office Assistant upon Suri Krep Hall upon Grade 4 atumaphan Akijumnai Suri Kebatangka Piponangji Lapen Kevangji Council Budget along Recognized College atumaphan Thaponangji Pusi Pherangkia Mailong Vaidak Alamthe Pachinipon Senior Secondary Lapen Higher Secondary Recognized atum Principal upon Jasamen Suri Kora Troxy Chiklayong Bainong Pinangji Lapen Han bang the subject teacher atuman Suring Kora pho Pinangji Lapen to Office Assistant Suri Grade 4 Pinangji Lapen Grade 4 atumhan Suri Kep abainong panong Pinangji Labang sukuta nitong Jasamen Chodingli Poninglo Manpe Kidosa Duran Ran CNA CNA Lapen tu adum tu chudingri bang ala hanglo video record tuning do lo ar koy chiklo si hala bang so video record along hala that see close along ke to pondo hala so video record along hala so ke to ponate hala that kisu pang la helo asam ang kalo 6 dora award ana bang ke ongdu don higher secondary pen chenglo junior college pen chenglo high school pen chenglo provincialized ponpo video record ate pen si hala nang so video record along hala nang so ke jong dak close ate pen Karbi Anglong ke do recognize high school punon or junior college punon high secondary punon Prabjin pelalang kemencing wa ijing saya hala bangso kerap bijar kon empen ladak setame la bangso provincialized ke claim ke dam jaja common jahar dak nahi busne to machin pe man ke dosar tulira rohang sia na hai dan cenglo asam long ini to my education minister Dr. Himanta Biswa Sarma ko chulure to Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary School Senior Secondary Teacher and Employee Association abe Anpartan non ki dubom ki ong dunga thanbang atum ke recognized venture school along ke thandun pen vorengang hoi ke claim nang ji artata apor ki lithupu lasi provincialized pon pe prang kumane inut ba thandang jongsi recognized school along lu than bom pen apor ki liratum to kok pulote lak ke batangka akira piponang ji puta Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary School Senior Secondary Teacher and Employees Association atum Sorkar aphan kachuni ripadupon Roshan Hanse report Karbi Anglong Live. Union Home Minister Amit Shah ke banghut KLNLF, KPLT, UPLA lapen PDC ke etum Article 244A kapachun ponjia phan thangnat ka chetok ponave pulote kewangji ni phai inkoira trokarni penke hamphang song do an kachesong ponjia phan chisik nang kok popusi KSAMI phu thangsing timung pachini pon Kedamtang ajak dingkluyan ing kanpen MOU alamdon la sopi MOS alamdon chetok ponlo bonta kapachun ponder jia phanke non anta sarkar tum kengkam kachijor abilang
Lason si non BJP sarkar kachari pon hutame KLNLF KPLT UPLA lapen PDC ke atum article 244A amendment monsam ke durjia phan sarkar atumalong risim kang tang kachihodaya hudabangke article 244A puthak RDP pon veknaji lapen ratcharia song atuma sarkar tin atumalong ta article 244A amendment pinangana le kachu enun thek ason thopsi thang ni phai inkoira pho ani denarong nuraka kramalong Union Home Minister Amit Shah ke wangje hutte article 244A pachun veknang po pu pakroi dun thek depsi ali chu enun thek veknang po puta KSA mai phu thang sing timun sodak pen jongpo KPLT UPLA PDCK KLNF alang itum resim kantang sarkar thengno chihodai ponno hala bangso kachihodai ali dojine abejine naklitum niphai korapho andu theklong phongko lasi anuting akarbi dame ka sikdam japo non labangso Amit Shah kiwa ani niphai korapho ni jongsi iritum ajak ding klui pen akimang article 244A alam the ningje ponpe ningje tame kipachun phan bori ponpe prongte iritum niphai kora throk penke iritum kachisik kachidang dia porlo atha athe iritum karbyang lo arlo batahini ekor sign lo MOS MOU lapenon penap labangso I court nakilitum karbyang long final accord kusun thalo labangso si karbilo chole song ahin pen tame ajak din klui pen article 244A ke isi a subject ko sonsi ditum long chiman de asi hala bangso a subject don kipabe je phang de bon I polotan te ladak bangke karbilo chole song udet kali ham phang song doan la pedra chole song doan tabe labangso song mite makang oi kuchi do koi matan bakso president chumon Halapu CCO Chief Convener Saising Rompia Himpen Kaningje Pontua Tengke Article 244A kapachunjia phan akaprek chetok thurong pulote hemprek farman akimi che song pontunang kok pusi jongpon lasi jongsi akaprek chetok rong pulote labangke nitum la democratic aron don violence lo keklam the democratic kekloi rat ke song asong atum ana bangke nitu puthot hembrek hang bangke donte lo litu ko chisong tu lan so sika pangtai phasili tu chalang petpen ke chisong tu hala ke tok dang song pho tu KLNL UPLA KPLT lapen PDCK alang ta pera ti jong si ke tok den lo pote la bangke pasis fera phi bangke lagi tu bosol po la sala tu bhanda litum ke chuniri bang hello na do lo hobre damang ne la itum hemprek kapalong ya phana ko chilang thurape na la am so se litum hemprek kelong ya phan itum claim thuna po lapen hemprek aputha iltum long lekti ka bangke iltum karbya khai bangke iltum phan concessional iltum phan safeguard ap dekhe iltum be raikong dekhe iltum ma jakong we la si ketu ta na jakong bangta chetok serat podret kubal la so seglong la si iltum ke pheni me do la si hemprek ka bangke iltum long be nei la so je so bangke la si dik pena bangke litum hemprek ko thot isia ki mi chapter ke claim ya ban ba ka ki mi ke hang iltum chapang rupek pen ko pine son ba ka be khai tum claim na ko ka hai iltum chini lo BJP sarkar atum power ke bang bangke ala litum hemprek amen beselang tum pawang lo aston besi ala litum majority bang lo ala litum lada KC lo mangta alang tu cari lo BJP sarkar ke wangla ke isi kachila ramen pensi Central State and Council longta jakong kachilong din ilo apotsi article 244A kapachumpon vekjia phanta Karbi Anglong Autonomous Council tu jakong chepaklang dun theklang poputa saising ompia hinpen Karbi Anglong Autonomous Council songja puatu mukhan pachinipon Roshan Hansi report Karbi Anglong Live Dokmoka pen samilang suka chilenga to warada SOPDG pen ke klempon kilometer sir cap tokbor Bharat Rogra Trok Kebra Pho Atuar MLA Joyraming Lenga Rideng Pen Ingpu Pontanglo
Kedam tang ni phaing koi rapier ni dokmoka pen then taghara dak kachileng atowar dokmoka sonapur le pen chuki hala towar pharman SOPDG scheme pen ki klempon kilometer sir cap tokbor pharu trokra trokebra pho towar MLA Joyraming leng impu pontang bangso hut MLA Joyraming leng RSS asongjapo harsing teron BJP mondalamai phu doloi assistant engineer dokmoka road division badam pisu atum pen danglok pinang an manpeng ki do atum ta chetongru Pinpur में bangso towar pinang ananing kan pen kahenua jok rat atum inghan langbung pensi chihelar nang bangso puthak BJP Ratcharia songlong kidu MLA Joyraming leng Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Korkanthi constituency MAC EM Raju Tiso atum RDP ponsi SOPDG scheme pen kemesen atowar selam ponlo lapen non ke klempon bom ajak hidinglen atowar kidu an setami patang pon labje puthak setami than pachini pon Dokmoka pen Samsung inti Karbi Anglong live. Assam Pradesh Mahila Congress Committee tum kapin kharateng KAD MCC tum Hauraghat lapen Samilangso Block Mahila Congress Committee Pharman Dokmoka long Mahila Congress Klembang amai padupon. Kedam tang ni phai inkora clear ni Dokmoka long kidu Samilangso Block Congress Committee sai hemalong Karbi Anglong District Mahila Congress Committee tum patir piponsi Samilangso lapen Hauraghat Mahila Congress Committee tum Pharman Congress Klembang amai padupon. KAD MCC adun mai phi Dipali rong pipi kachepahem phupon amayalong kongchun bang pi kanaming tipia hin pensi kachetong dun aluhia tumaphan kapachini lapen mai ke phalam the thanpon দিব কাৰণে হাজু আজি যেতিয়া আপুনি দেখিছে ইমান মহিলা আছে তাতে আপোনালোকে বা আমি বুজিব লাগিব যে আমাৰ নাৰী শক্তি বহুত ওপৰত গতিকে আমি 2021ত ইলেকশ্যনত যে আমি জিকিম কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আহিব এটো একদম সত্য কাৰণ বিজেপি চৰকাৰ এবাৰ বাকি ফাকি এই চৰকাৰ আৰু বেছি দিন নিতিকে মাত্ৰ 40-50 দিন আছে ইহঁতৰ মানে এতিয়া আধাৰহিলা আৰু আঁচনি এইবিলাক আপোনালোকৰ আঙুলিত লিখিব নোৱাৰাকে কৰি আছে মাত্ৰ 30-40 দিনৰ কাৰণে এইটো আপোনালোকে চাই থাকক আৰু কাৰ্বি আংলং জিলা মহিলা কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত হাওৰাঘাট সমষ্টিত এই মহিলা কৰ্মী সভাখন অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে আৰু এই সভাত বিশেষকৈ আমাৰ বুথ পৰ্যায়ত প্ৰচাৰৰ বাবে এই সভাখন অনুষ্ঠিত কৰা হৈছিলে আৰু আমাৰ মানে অসম প্ৰদেশ মহিলা কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভানেত্ৰী নন্দিতা দাস ডাঙৰীয়ানীৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে প্ৰতিটো বুথৰ পৰা 5 গৰাকীকৈ আমাৰ মহিলা সদস্য আনিব দিছে বুথ কমিটি Mayalong Aluhiaman pen APMCC Dunmai phi Hewali Bora Kongchun Bangpi Karbi Anglong Langchari Bangpi Jagashmita Talukdar KADCC Working President EM Barim Ashok Teron Kongchun Bang Sonjip Teron EM Barim Bidya Singh Rong Piatum Pendanglok Penangan Congress Asongja Po Songja Piatum Ta Mayalong Chitongdu Bangso mai kapadu ponahu jasemet nonang keleji MLA election long so arlo atum setami anso se songa chakon ki pidun pen kache pahaidun thekjia puthaksi chethan che parepon Mayalong kachetong dun aluhi sarpi APMCC adun mai phi Hewali Bora lam theke jaipona tenke non kachari ang hoyalong ke do BJP Ratcharia songatum ke kaphere loklo lasi Assam Karbi Anglong lapen kapre adimalong BJP tiripi ke Japon India Prime Minister Narendra Modi lapen Union Home Minister Amit Shah tumaphan vote ke hangamen pen along mai paduponsi kuti tangka padamlu pusi jongpon Halapu Jagashmita Talukdar kaningje pona tengke bangso mailong ki ongdung so arlo aphai ke thekpon longpen non ke bangji MLA election ahut Hauraghat LAC alongke Congress asonga tumsi highway popusi aningche thepon Dokmoka pen Samsung inti Karbi Anglong live Tangte pinya Adap Abirta ke la 5 sekang toniklo 2 thakme Kardon